tini swrang salo Khowai hangkorni Tulasikok RD block bai khopjak Purbo Behlabari ADC village Mathura kamini khoroksa takhuk Romesh Debbarma bisa laikha thongoro kwlaijak himwi manliya, latha sungwi se himwi ma tongsibo. Aboni bagwi lukurokni thani chubachu naijakmani, phiyaba sak baithangno khuk peplakha. Vote rwui kwplai khai rohorjak TTAADC chongmari o borom gwnang EM Komol Koloini thani bo chubachu rok mano hwnwi koktwma thumnairokni bwskango phaiwi khuk peplamani. Abo tei haikheno sak baithang tamo sakha khwnai naidi. Buska kana tamo wngkha himya. Doctor rogo na naijakha. Doctor rogo se jaga se naiwi se mane rang kwrwi nogo achukma rwkha. Tam rwngwi sa doctor naijakmakha. Doctor naijakma khe to tei porikha rok calcium rok kwrwi sakha aswk sakha. Nwng tabukni mo je nainai doctor rogo ranai tei nainai rang kwrwi khe nwng tam kok kwchangno muchung je tak lukurokno thani Tripura haphang tei je TTAADC ni EM sir bosongno sir. Sir Komol Koloi koina muchungo ane chubachu sahai ta ang tei himna muchungo ta nogo aswk tei kwrwi. Nwng para ni mung kha? Komla Mohan. Nwng wngkha khai nwng ponchayat khai? Behlabari. Behlabari. Nini mung khe? Romesh Debbarma. Nini boyos bwswk wngkha? Wngkha na 25 rok wngkha.